Tes, tes. Assalamualaikum dan selamat pagi. Wih, nomornya handsome ya diambil. Oke. Boleh jadi sesuatu yang buruk bagi kamu adalah terbaik bagi kamu. Dan boleh jadi pula sesuatu yang baik bagi kamu tetapi buruk sebenarnya bagi kamu. Itu surah Al-Baqarah ayat 216. Jadi apa yang Max tadi itu sebenarnya relate kan? Dia sebenarnya dia tidak suka benda ini, tapi sebenarnya itulah jalan penyelesaian yang dia dibagi sebenarnya. Oke? Sama juga sebenarnya cerita tu dengan mana? Oke, saya perkenalkan, saya Tahir bin Jannah. So, Tahir ni ada maksudnya. Tuan Wow adalah harapan impian jadi realiti. Bukan sembarang kan? 1 jam je aku fikir. Tapi betul, dengan asbab Tuan Wow ni lah, satu persatu impianmu akan lunas. Dia tidak sekaligus, tapi satu persatu. Kalau orang yang sudah buat bisnes ni 10 tahun, 20 tahun, kamu nampak dia punya progres. Satu-satu dia dapat kereta ini, lepas tu dia dapat rumah ini, macam-macam lah kan. Dan banyak juga di Tuan Wow ni jadi asbab pertemuan jodoh. Salah satu juga impian tu kan. Ini. So saya adalah pengasas kepada grup Kaizen Group. So kita di Sabah dan Sarawak kebanyakannya lah, dan sedikit di bahagian Semenanjung. Ini masa kita pergi Tonres di Alostar. Dan masih banyak juga lah yang mati syahid di dalam mati dalam perjuangan lah, tapi bukan mati betul kan, mati dalam perjuangan Tuan Wow. Daftar sebab nak jaga hati kawan. Saya cerita sikit. Pada tahun saya join bilang 28 November 2012 jam 6 petang 3 minit di restoran saya. Saya ni mau di mana berdiri ni supaya macam okey sikit. Dan saya masih ingat waktu saya daftar ni, saya bukan sedang mencari peluang, tidak. Kawan yang datang, mau tidak mau layan sejalah kan? Ya kan? Sebab dia datang bawa masa tu, penaja saya Eddie bin Lacatong dan penaja dia Teo Aifung. Dia datang dari KK, dia cakap, saya ada kawan dari KK datang mau jumpa, cerita. Sinilah datang cerita, so dari jauh sudah cerita, mahal juga singkat ni, RM98 kan? Tapi kawan punya pasal, payah sejalah. Dan masa tu tidak ada, masa tu kalau kita daftar mau MNP, tidak perlu balas SMS. Tidak perlu balas SMS dan tidak perlu matching ni, verify apa, tidak ada. Pokoknya kau hantar, tertukar. Sedap. Jadi saya tukarlah Selcom ke masa tu Tune Talk. Dan saya cuba buat bulan pertama. Saya cuba buat. Sebab dia cakap SIM card ni boleh buat duit. Betulkah? Macam pelik pula masa tu kan. So saya buat bulan pertama, saya beli 5 SIM card. Saya daftar adik-adik saya. Semua adik-adik saya pelik sampai rumah. Kenapa? Tak ada lainnya. Rupanya didaftar paksa juga macam abangnya. Jadi bila diorang reload, bulan pertama tu saya tunggu-tunggu commission. Berapalah commission saya ni ya. Saya terkejut dapat RM70 sahaja.
Saya cakap, dia ketawa. Saya sedih masa tu. Saya sedih. Saya sudah habis RM98 darab 4. Campur saya darab 5 mau 500, sudah ke RM70. Ini bisnis apa ini? Merugikan. Saya stop, saya tidak buat lagi. Sebab rugi. Kalau saya mau jual berapa banyak nih, baru dapat income 1.000. Masa itu saya tidak ada knowledge. Sebab apa yang saya pun baru. Sebab masa ni 2012, sebenarnya ton plus baru dilancarkan 2 bulan kemudian. Jadi tidak ada testimoni orang income ribu-ribu. Jadi semuanya based on matematik. Kalau kita daftar begini income. Result proven testimoni tidak ada. Jadi saya cakap ini bisnis buang masa, berkeringat darah sekalipun baru berapa income-mu. Janganlah buat. So saya tinggalkan, rupanya bukan saja tinggal, tapi saya punya upline pun meninggal. Tengok terus. Tapi saya tinggalkan, tapi saya tidak meninggal. So, saya MNP, ada orang nomor baru. Sebab itulah formula dalam bisnis ini, kekalkan nomor utama Anda dalam ton wow. Kekalkan. Sebab kalau kamu tidak kekalkan, satu hari nanti percayalah kamu pensyahid. Betul. Lupa top up. Kan? Oke. Sebelum saya masa tu saya memang berniaga restoran. Inilah restoran saya, One Bucks Cafe. Saya buka juga One Bucks kios ni di One Borneo. Tapi sekejap sajalah umurnya, tidak tahan. Saya juga jual kosmetik macam-macam lah. Saya di pos lagi tu sampai orang kenal sudah banyak barang. Paling banyak barangnya paling last key in. Tutup sudah baru saya dibenarkan key in. Sebab terlalu banyak barang. Inilah bisnis saya. Masa ini sudah join ton wow ni, ton plus ni yang RM70. Lambat bagus saya buat ni bisnis konvensional. Oke. Tapi pada 2013, hujung 2013, saya dapat call daripada salah seorang director kita, Miss Lina. Dia kata, Tahir, you qualify pergi, you layak macam laki lah. Saya mana buat kan? You layak pergi Bangkok. Trip ton wow yang kedua. Sebelum tu diorang pergi Australia, yang kedua pergi Bangkok, Thailand. Saya cakap, free kah? Mau bayar berapa? Ini free. Tak ada bayar apa-apa. Betul kan ni? Nanti sudah sampai sana baru bayar. Saya mana buat ni? Apalah, you bagi saja maklumat lah. Saya cakap, ini kali pertama pergi overseas. Buat pasport kali pertama. Shock juga ni. Bila sampai sana, ramai juga lah. Ada dalam 20-30 orang. Saya punya persepsi, kalau saya RM70, makcik tu mungkin RM50, 100 lah. Ini macam mungkin income orang ni 500-600 lah. Saya punya persepsi. Masa tu saya bisnes, saya boleh dapat RM70,000 satu bulan. Hanya jual barang-barang kosmetik ni, apa semua. Jadi saya ada ego sikit. Betul kan juga ni, bisnes ni tak menipu kan ni. Saya punya persepsi kan. Ada satu masa ni, kita tunggu bas di lobi. Di lobi. Dan kebetulan situ ada satu orang, makcik lah. Saya duduk dekat-dekat lah. Makcik, kerja apa? Jual ini singkat lah. Sepenuh masa. Biar betul. Macam mana dia boleh survive ni? Kalau saya masih cakap, kalau saya RM70 mungkin 500 ni. Boleh dapat berapa, Cik, sebulan? Dapat RM30,000. Saya terkejut. Biar betul. Menipu ni. Matilah. Jadi saya mau pancing lah. Cuba lo buka nampak income. Dia buka dia punya account. Betul RM30,000. Rupanya tu Dato' Jah. Saya ingatkan siapa. Terus, boleh buat duit rupanya. Dia pun terkejut. Kau macam mana boleh ada sini? Dia ingat ni je. Padahal ini. Kebetulan masa tu datang juga kita punya bos, Mendiang Nelson.
Saya cakap lah dengan dia, bos, saya masih boleh buat ton wow kah? Ton plus kah masa tu? Boleh lah. Macam mana you ada di sini? Saya cakap. Dia pun cakap begitu, dia heran. Kebetulan di lobby itu ada PC. Ada PC, dia suruh saya login. Saya memang tidak tahu website apa, semua lupa. Sudah 2 tahun tinggalkan kan. Dia beritahu lah website ni, nombor ID, nombor IC, password. Dia cakap, saya pun tidak tahu. Cubalah 1 sampai 6. Saya cubalah 1 sampai 6. Betul. Maksudnya masih belum pernah kacau lagi. Bila saya buka, saya nampak akaun saya tu setiap bulan masih dapat income 60, 70, 60, kadang-kadang 50, kadang-kadang 70. Dia begitulah, dia stabil. Tidak tetap tapi stabil. Ini yang merubah saya punya mindset. Saya cakap kan, saya buat 1 bulan. Income ni bertahan 2 tahun. Ya? Sebab masa tu hujung 2013 sudah. So masuk 2 tahun. Bayangkanlah kalau saya buat 2 tahun, income tu boleh bertahan berapa tahun. Faham saya punya maksud? Sedangkan saya buat 1 bulan tu cuma main-main, tapi impact dia boleh bertahan 2 tahun. Masa itulah kalau saya biarkan mungkin 10 tahun. Jadi saya cakap, saya kena buat ni. Inilah bisnes yang best, yang saya boleh bagi komitmen dalam jangka masa pendek, tapi impact dia mungkin 10, 20, 30 tahun. Saya kena balik buat ni. Okay? Mindset saya berubah sudah. Daripada yang nampak benda ni yang, apa benda ni, singkat-singkat ni kan. So bila saya balik, saya contact lah saya punya upline tadi, 2 orang tu. Ni. Kita mesti buat ton pas ni masa tu lah. Kita mesti buat ni balik. Ton pas ni talk. Kami lama sudah expired. Kurang ajar orang ni. Orang yang ajak kita expired. Jadi kamu di sini, kamu kena ready. Boleh jadi orang yang bawa kamu ni, dia expired. Maka tinggallah kamu jadi anak yatim piatu di dalam bisnes ni. Jangan risau, company masih ada. Okay? Company masih ada. Walaupun kamu punya leader ni, mungkin dia hanya sebagai asbab saja yang Tuhan hantar bagi dia ni rezeki. Okay? Dan sampai sekarang orang masih tidak buat. Tapi saya cari ni, sampai sekarang saya masih tak jumpa. Ini saya biasa jumpa lah. Okay. So saya buat decide, saya buat keputusan untuk bila balik tu saya buat keputusan saya kena buat ni bisnes. Dan untuk lock diri saya, jangan lagi undur kali kedua. Saya kena buat satu keputusan yang gila-gila yang saya tidak boleh mundur lagi. Do or die, saya beli SIM card bernilai 105,000. Masa tu saya masih baru mau start beli SIM card 105,000. Inilah duit terakhir yang saya ada. Saya cakap saya belum kahwin masa tu kan. Ini kalau tidak laku nih, tidak kawin. Sebab inilah duit yang saya ada masa itu. Oke? Saya cakap, tak apalah pelan-pelan lah. Kalau satu tahun habis pun oke juga nih kan. 5 bulan dia habis. Sebab itu tips ini gunakan. Oke? Biasa kita dengar restocklah singkat ikut kemampuan kan. Itu nasihat yang biasa kita dengarkan. Salah tuh. Sebab kita mau jadi luar biasa, belilah SIM card di luar kemampuan. Sebab bila kita beli SIM card di luar kemampuan kita, inilah duit habis-habisan sampai meminjam sampai tergadai. Banyak leader-leader Ton Wow, kalau kita dengar, diorang bergadai untuk dapatkan tu SIM card. Bila diorang buat begitu, pengorbanan diorang besar, baru diorang boleh pecut. Oke? Roket tu berat berapa kilo, besi, tan. Kalau apinya cuma kecil-kecil, mana dia boleh terbang? Dia perlukan satu api yang sangat besar, baru dia boleh pecut. Macam kita, kalaulah kita beli singkat 3 keping, 4 keping, mana kita terbakar? Nah, apalah kalau tidak laku nih. Nanti ada juga tuh. Coba 100 keping, bis. Wih, ini kalau tidak laku, nih mana mau makan loh. Kan?
Itu gunakan tu tips. Ini saya gunakan supaya saya tidak ada plan B lagi. Saya cuma ada plan A saja. Buat saja. Plan B tidak ada. Okey, so bila balik Disember 2013 atau 2014 saya start daripada income RM70 lompat RM210. Okey, naik 400, naik 800, naik 1400. Tapi kalau selim tadi bulan kelima so 10,000, laju kan? Saya 2000, 23, 25 saya capai 5 angka pun pada sini. 1 tahun 3 bulan, 13,000. Sampai Mac sempat saya rekod. Lepas tu pernah sudah rekod. Okey, sampai Mac saya sudah cecah 2016 2 tahun 3 bulan 68,000 satu account. Okey. Dan income yang terbanyak pernah saya terima 10 Januari 2017 176,000 Komplas Sdn Berhad. 10 Januari 24,000 21 ringgit. Itu di bawah RM21. Kalau kita campur 200,000 278 ringgit satu malam. Pengsan. Hebat kan? Bukan kita yang hebat, tapi bisnes ni yang hebat sebenarnya. Kita cuma drive. Okey? Siapa manusia paling laju di dunia setakat ini? Usain Bolt masih belum boleh pecah, dia punya speed 9.58. Apa kereta paling laju di dunia? Ferrari. Salah, Bugatti Veyron. Okay. Tapi ada lagi orang paling laju di dunia selain Usain Bolt sebenarnya. Kau tahu siapa? Pemandu Bugatti Veyron. Dia lagi laju sebab dia bawa tu kereta. Sebenarnya maksud saya sini, sebenarnya kita ni tidak ada apa-apa pun kehebatan kita. Tapi kita pandu satu perniagaan yang hebat, kita otomatis hebat. Kalau kita mau terbang, kita tidak perlu berusaha jadi Spiderman. Superman. Saya tengok dulu. Spiderman mana boleh terbang kan? Kamu jangan berlatih terjun bangunan mau jadi Spiderman, mau terbang. Memang tidak boleh. Kamu cuma perlu beli tiket saja naik kapal terbang. Memang fly punya. Cari satu sistem perniagaan yang hebat, buat dengan cara yang betul, otomatis kita hebat. Saya tidak hebat, tapi bisnis yang hebat, saya terpaksa lah hebat. Kan? Okay. So kamu kena yakin, ini adalah bisnis yang terhebat yang ada di Malaysia. Sebab saya punya kawan-kawan ni banyak di luar negara, Indonesia kan, ada di Thailand. Dia cakap, bila bisnes ni boleh masuk Malaysia, negara diorang lah. Kami tahu, saya pun tidak tahu bila, tapi bertuahlah kita sebab bisnes ni wujud di Malaysia. Okey. Apa yang saya belanjakan? Okey, apa yang saya belanjakan untuk bisnes ni? Saya buat sebuah rumah siap pada 2017. Okey. Tapi dalam proses membina rumah ni, sama macam kita membina perniagaan. Okey? Rumah tu belum siap, macam apa pemandangannya? Tidak cantik kan? Kadang-kadang buat silap, kita runtuhkan yang ini. Bina balik di sini. Miring sana, miring sini. Masa belum siap, ada orang datang? Tidak ada orang datang. Tapi bila sudah siap, wah baru orang cantik baru cantik. Kan begitulah. Dalam perniagaan kita ni, masa kita belum nampakkan hasil, orang akan apalah dia buat ni, jual-jual SIM card. Kesian sudah dia ini. Masalah ekonomi sudah dia ini. Kan? Tapi bila sudah berjaya, memang dia patut berjaya. Aku tengok dia siang malam menjual. Nampak kan manusia ni? Kan? Jadi pedulikan orang punya pandangan, kita fokus dengan kita punya account. Kasih grow dia. Okay? So, rumah ni campur dalam isinya semua lebih kurang 600,000. Kalaulah saya mau loan, mana mampu? Mana lepas? Saya bukan bekerja kan?
Mana ada lepas. Tapi oleh kerana loan tidak lepas, kita buat cash guna duit Tuan Wow. Okey kan? Dan yang bestnya apa tadi ini? Yang bestnya dikelilingi rumah saya ni, rumah ibu saya, rumah bapa saya, rumah adik-adik saya. Kami semua tinggal dalam satu bentuk bulatan. Di tengah-tengah anak sepupu main-main lah orang situ. Okay, so ini yang best. Kalau orang cakap duit tidak boleh beli segalanya, tidak apa. Memang tidak segalanya kan, tapi boleh beli banyak-banyak benda-benda. Salah satunya kebahagiaan juga kita boleh beli. Kan? Kau tidak bahagia kan nampak kau punya bapak hari-hari depan rumah. Kan? Bagi saya bahagia. Sebab saya nampak ada orang, ibu bapanya di negeri lain, dia di negeri lain. Okay? Tapi saya ada kelebihan keuangan yang diberi asbab Tuan Wow ni. Saya boleh bikin rumah, bapak tinggal di depan. Jadi bapak pagi-pagi saya nampak, ada bapak situ sehat-sehat. Saya sangat berterima kasih lah sebab bisnes Tuan Wow ni banyak memberi perubahan dalam kehidupan saya. Okey. Apa yang hebat dari dalam bisnes Tuan Wow ni sebenarnya? Kalau duit, bisnes A pun boleh bagi duit, kan? Tapi pasifnya tu yang mahal. Okey? Kalau income 1,000 di bisnes A, di Tuan Wow 1,000. Dari segi nilai duit, sama juga kan, 1,000 juga. Tetapi, di Tuan Wow, dia pasif. Okey? Pasif tu apa maksudnya? Kita tidur pun dapat duit. Itu paling senang faham. Apa tu passive income? Tidur pun dapat duit. Suatu masa dulu, saya tidak pernah dengar perkataan passive income. Yang saya tahu duit lah. Kenapa pula ada passive income ni kan? Okey, lama baru saya tahu ada maksudnya passive income ni. Passive income ni maksudnya income yang kita terima walaupun dalam keadaan kita tidak buat apa-apa, dalam keadaan kita pasif. Okey, so saya buat rumusan lah. Okey, saya buat rumusan untuk menjana passive income ni. Kita boleh menggunakan hardware. Hardware apa? Contohnya mesin. Pernah nampak mesin basuh yang tidak ada penjaganya? Masuk duit. Tokenya mana? Di rumah tidur ada. Dia dapat CCTV, ada orang kasih masuk duit. Itu salah satu passive income menggunakan hardware. Kita pernah nampak vending machine, masukkan Coca-Cola, apa semua Pepsi kan? Ownernya mana masa tu? Tidak ada. Okay? Cara kedua menggunakan software. Software ni contohnya website, aplikasi atau sistem. Okey, contohnya Grab lah. Kita beli Grab food, tapi owner Grab di mana masa tu? Dia diam-diam saja, masuk lagi duitnya. Orang yang lain lah yang buat kerja, tapi dia pasif. Yang ketiga menggunakan manusia. Ini dia leverage sudah. Contoh, kita ada pekerja sampai 100 orang. Tokenya mana? Tidur. Tapi dia leveragekan kerja itu kepada manusia yang lain. Dia pasif lah, tapi pekerja itu tidak pasif. Okey. Yang keempat, menggunakan haiwan. Bolehkah dapat duit dari haiwan? Pasif, boleh. Boleh. Contohnya, bikin sarang burung yang layak. Tidur-tidur, banyak sudah burung masuk tu. Kan? Ataupun kita ada satu kolam ikan beranak-beranak situ, bukan kita paksa kamu bertelur banyak-banyak. Tidak perlu kan? Dorang bertelur banyak-banyak. Suruh orang, pergi harvest tu. Dia jadi pasif juga. Ataupun menggunakan tumbuhan. Bolehkah kita dapatkan dari tumbuhan? Pasif. Sayur, pokok kelapa sawit, mana kita paksa berbuahlah kau, wahai pokok. Sampai masa harvest kan? Okey, inilah sumber income boleh jadi pasif. Okey, tetapi di dalam Tuan Wow kita menggunakan yang pertama software dan yang kedua dan ketiga, software dan manusia. Okey. Hebatnya software ataupun sistem website kita ni atau sistem Tuan Wow ni, bayangkan dia
pengguna kita nih top up di per list. Dia tidak perlu bagi tahu pun, Tahir, aku mau top up nih 10 ringgit, ready income. Adakah begitu? Tidak perlu. Yang buat kerja siapa? Nomor 2 tadi. Jadi kita diri di rumah, oh iya, ada income. Ya. Yang ketiga, manusia. Oke. Dia manusia nih yang terlibat dalam perkembangan bisnis kita. Oke, contoh saya kembangkan grup. Grup nih akan mengembang, dia sebenarnya manusia lah yang membesarkan bisnis nih. Oke, ini yang menjadikan bisnis nih pasif, yang tidak kita jumpa di dalam mana-mana bisnis. Oke, kalau orang cakap berapa nilai SIM card Tuan Wow, berapa kamu mau jawab? Kalau saya tanya, berapa nilai SIM card Tuan Wow? Berapa? Belum lagi jawab, ketawa sudah. Berapa? 19. Itu nilai, saya cakap itu harga, bukan nilai. Tidak ternilai. Nilainya bergantung sebagaimana kita menilai. Oke? You bayangkanlah, oke? You bayangkan. Berapa rakyat Malaysia yang pakai handphone? Memanglah juta. Yang agak-agak sharp sedikit lah. Rakyat Malaysia dalam 35 juta, kita ambil 30 juta lah. 5 juta tu kita anggap kanak-kanak yang tidak pakai handphone. Buka kalkulator sekarang. Oke, sudah masuk kalkulator. Kita mau kira top up rakyat Malaysia ni satu bulan berapa banyak? Dan kita anggap satu manusia satu handphone sahaja. Oke, 30 juta. 30 juta ni maksudnya kosongnya 8 ya. Sudah, 30 juta. Itu rakyat Malaysia, contoh. Yang dewasa yang pakai handphone. Top up satu bulan kita mau letak berapa? 50 lah ya. Top up 50, darat 50. Pandai kamu baca, berapa itu? 1.5 bilion ataupun 1.500 juta. Betul. Bayangkan ya, 1.500 juta nih satu bulan nih rakyat Malaysia buang duit tuh di tengah-tengah padang. Di tengah-tengah padang. Kita nih duduk di tepi-tepi sebagai penonton. Kita buang duit tuh 1.500 juta, 1.5 bilion tuh di dalam padang. Banyak kan? Banyak. Banyak. Tapi kita dilarang pergi kaut. Sebab siapa yang boleh masuk di padang? Maxis, Celcom, Digi, Yuntop, U-Mobile. Dia orang masuk padang, wah banyaknya duit. Kita tepuk tangan, oh rebut. Siapa boleh dapat banyak? Kita penonton kan? Kita yang bagi duit tuh 1.5 bulan. Setiap bulan, 1.5 bilion. Maxis pun ambil banyak-banyak lah. Celcom, Digi. Kita pun tengok, wih bestnya kalau kita boleh masuk di dalam juga, rebut-rebut juga nih, sikit-sikit pun oke juga. Tapi bayangkan, kalau mau bilang kan, kamu bayar saja 12 ringgit, berapa? 19 ringgit 50 sen. Aku buka pagar, kamu pergi dalam curi duit. Oke kan? Oke. Itulah Tuan Wow. Dia bagi kamu can masuk dalam market untuk rebut 1.5 bilion, berapa yang kamu mampu ambil. Tapi kita masuk dalam, mana suara duit tadi itu ya? Sudah, tidak nampak. Nampak kan? Sebenarnya benda ni bukan harganya 19 ringgit 50 sen untuk masuk dalam pasaran. Company Tuan Wow ni sudah ditubuhkan berapa juta bina perniagaan ni untuk boleh masuk dalam pasaran. Maxis, Celcom, Digi itu company berbilion untuk rebut tu pasaran 1.5 bilion. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, mana? Kita cuma bayar 19 ringgit 50 sen, masuklah kau. Rebutlah pasaran suka hatimu, berapa banyak yang kamu mampu. So, bila kita faham, wah bestnya bisnisnya sebenarnya. Kan? Bukan nilainya 19 ringgit 50 sen. Kalau kita faham, disuruh bayar 1.000 pun mau. So, kita paham, duit tu 1.5 bilion di dalam padang tu. Yang berebut 4 orang saja, 4 company. Masuklah dia kita sekali kan, dapat 1% pun oke juga. Oke.
Apa saya buat ketika ingin bermula? Waktu saya decide saya ingin buat, kan saya mau buat sudah tolong. Oke, apa yang saya buat? Aku janji 2 tahun yang pertama. Saya panggil saya punya orang-orang awal. Saya cakap, ini hari ada kelas spesial, saya cakap. Dalam tu ada 10 orang lah, orang yang pertama. Saya buat ni, perjanjian kontrak perkhidmatan. Macam kerja di sudah kan, di kerajaan. Saya, ini Akasha punya ni. Saya ingat dia ada, jadi saya letak dia punya surat perjanjian. Saya Akasha Muhammad Yasin, nomor my card. Isi my card dia. Akan berkhidmat dengan Kompas di bawah Kaizen Group selama 2 tahun daripada 23 Mei 2015 sehingga 25 Mei 2019. 2017. Demi meningkatkan kualiti hidup keluarga saya. Apa sahaja berlaku dalam tempoh ini, saya tidak boleh mengundur diri sehingga tarikh dinyatakan di atas. Keputusan untuk meneruskan atau tidak saya akan tentukan selepas 2 tahun. Saya janji, saya cabar, saya bertahan, saya buat sehabis baik. Akasha, saya saksi. Dan kami lakukan berkali-kali di dalam satu dewan. 10 orang, saya tapi bising. Apa mau kasih masuk dalam jiwa. Oke, lepas ni kamu buatlah. Tapi kamu punya saksi janganlah kamu juga sendiri kan. Di rumah dalam bilik sendiri, saya janji. Sebenarnya kalau masa saya lama, saya mau buat nih satu salinan. Bagi kamu semua, kamu punya witness tu, saksi tu sebelah-sebelah kamu. Berteriaklah kamu sampai 5 kali, 6 kali. Sampai dia masuk dalam. Maksudnya, kasih masuk roh Tuan tu. Ini saya buat. Jadi bila belum sampai 2 tahun, jangan buat bisnis lain ni, masih ada kontrak. Saya buat. Okey? Kena buatlah. Okey, yang kedua. Ada satu kelas lagi, saya senaraikan komitmen hidup setiap bulan bermula daripada yang kecil sehingga yang paling besar. Okey? Saya ni ada masa berapa lama? Lagi. Okey. Bolehkah saya ambil masa 5 minit, keluarkan satu kertas kosong, kita terus buat praktikal. Buat 3 kolom. Kolom yang pertama tu nombor lah. Nombor 1, 2, 3, 4, 5. Kan? Buat 3 kolom. Kolom yang kedua, 3 kolom. Kolom yang pertama nombor. Kolom yang kedua kita letak perkara. Apa perkara tu? Apa benda tu? Yang ketiga jumlah RM. Okey? Ini kita mau tulis kita sebab masalah kita ni, masalah kenapa rakyat Malaysia mengalami masalah kewangan yang teruk sebab tidak ada financial management untuk diri sendiri. Okey? Yang pertama, kamu letak apa yang kamu bayar paling kecil lah setiap bulan dalam hidup kamu. Kalau reload, tulislah situ RM50. Kalau bil air RM30, tulislah bil air RM30. Oke, coba tulis. Saya mau tengok nih siapa yang tidak tulis. Kalau tidak tulis, maksudnya dia anak raja, ditanggung oleh semua bapak mamanya. Lepas nomor 1, yang kedua apa? Apa lagi yang mahal sikit yang kita tanggung? Kedua. Mungkin bil Astro, letaklah situ 100. Yang ketiga mungkin duit minyak 400. Sampailah yang paling besar. Along 10,000 contoh. Okey? 5 minit. Tulis semua tanggungan kamu daripada yang kecil sampailah yang paling besar. Kita mau cari jumlah berapa kamu punya komitmen bulanan. Okey? Okey. Kita tengok dulu. Bil karan, mantap. Makeup,
Makeup 100. Sudah habis kah? Masa kamu lupa utang kawan? Tulis juga utang kawan tuh yang bayar ansur-ansur. Inilah kamu nih, sudah pinjam lupa-lupa bayar. Tiada hutang, mantap kok, bebas hutang. Tapi kereta belum habis bayar kan? Tulis. Sebab kita mau tahu, bukan kita lah, kamu mesti tahu berapa keperluan kamu satu bulan sebenarnya. Oke? 1 menit lagi. Saya mau cari nih orang yang paling tidak ada komitmen, sama yang paling banyak komitmennya satu bulan. Sembilan, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oke. Saya mau cari siapa yang setiap bulan dia punya komitmen 10.000 satu bulan. Ada? Angkat tangan. Wih. Oh, itu kita paham. Dia banyak kereta mau dibayar, kereta sewa. Di bawah 10.000, 9.000 ada? 9.000. 8.000 satu bulan dia kena bayar. 7.000. Hai. Berapa orang ya? 5.000. Apa yang bikin kos paling banyak sampai 5.000? Dia besar income memang besar juga kan? 5.000 kan? Oke. 4.000. Ada? Kita lompat lah paling bawah. 1.000. Oh, di atas pula kan? Ada yang 500 kan? Mana tahu dia tinggal di rumah bapak lagi kan? 500.000, oke. Jadi, oke, yang paling kecil di atas apa kamu tulis? Yang paling kecil, kosnya paling kecil. Semua reload kan? Bil air kah? Lebih kurang, bil air itu lebih kurang macam reload ya 50-100. Oke. Jadi, apa yang saya buat, oke? Saya punya misi, saya akan hapuskan semua komitmen bulanan nih daripada yang kecil sampai yang paling besar. Perlahan-lahan. So, saya akan buat bulan pertama, usaha dapat potong yang pertama. Oke, saya potong yang pertama tadi top up. Jadi, saya sudah kurang satu beban. Bila income saya 100, saya tidak nampak 100 itu sedikit atau banyak. Kalau kita nampak, 100 sedikitnya kan? Tapi 100 itu sebenarnya sudah memotong kamu punya salah satu komitmen hidup. Oke? Tadi yang beban tuh di dalam yang kamu pikul setiap bulan tuh, sebenarnya satu sudah diambil. Oke? Bulan kedua kamu fight untuk potong yang kedua. Yang kedua apa kamu letak biasanya? Bil elektrik berapa? 200-300 lah kan lebih kurang. Kamu fight tahun 2 nih untuk apa? Bukan untuk kaya, untuk potong nih bil elektrik nih. 200 buat pap. Bulan ketiga, bulan keempat dapat income 200. Orang bilang sikit tapi tidak apa. Yang penting kita satu beban sudah keluar daripada bakul belakang kita. Oh, kita rasa makin ringan sudah. Oke? Yang ketiga kamu letak apa? Bil minyak kereta. Berapa? 400 lebih kurang begitu kan? 400, 500. Kamu fight lah income untuk dapat 1.000.
Fight, mungkin makan masa 7-8 bulan. Tapi bila kamu capai income 1.000, sebenarnya kamu sudah buang beban 3 yang kamu pikul sepanjang hayat tuh. Kamu rasa selesa sikit kah? Kalau beban kamu semakin kurang. Selesa. Jangan fikir pasal kaya, fikir pasal selesanya. Beban semakin kurang. Tapi bila kamu sudah fight 2-3 tahun, kamu punya komitmen tuh yang 4.000, 3.000 sudah habis, kamu enjoy. Sebab kamu punya tanggungan, kamu punya komitmen bulanan sudah dibayar oleh Tuan Wow. Bukan lagi pakai duit gaji kamu. Best ya kalau ada kawan tiba-tiba, Rudy, bil installment keretamu 1 bulan berapa? 1.000. Bulan ini aku tolong bayar, oke kan? Best kah kalau ada orang kawan kita cakap begitu? Kawan kita pun tolong bayar. Nah, ini 1.000, bayar keretamu. Pak kawan sebaik. Bulan depan saya call lagi, Rudy, bulan ini sudah kau bayar belum? Belum. Saya bayarkan lagi, ini 1.000. Oh. Kawan tidak ada begitu, tapi Tuan Wow boleh buat begitu. Betul. Oke. Saya pakai kereta ini kereta Hummer. Mana pernah saya bayar? Tuan Wow yang bayar sampai habis CCM dia. Oke kan? Orang bilang berapa CCM? Saya pun tidak tahu. Selalu orang tanya berapa CCM, berapa Rotex lah. Kenapa orang tanya? Bukan saya mau jual pun kan? Berapa dia punya insurans tuan? Saya tidak tahu tuh Tuan Wow bayar. Wih, iya kalau Tuan Wow bayar, untungnya kamu. Kereta company kah? Iya, kereta company. Oke, best. Bila semua komitmen bulanan kita ditanggung oleh Tuan Wow, masa itulah kita rasa freedom. Belum lagi freedom financial, tapi freedom stress. Kenapa kita stres setiap bulan? Duit tidak cukup. Kan? Oke, tapi kalau masalah keuangan tuh, beban tadi itu sudah ditanggung oleh bisnis kita, Tuan Wow, kita sudah rasa freedom. Oke, kaya belum, tidak apa, yang penting jangan stres. Kan? Masa itulah kita boleh pecut buat Tuan Wow. Sebab kita sudah tidak ada benda lagi kita pikir. Oke? Itu yang saya buat. Jadi senarai itu balik nanti kamu buat yang lebih jelas. Yang betul-betul angkanya. Kalau kereta tuh jangan tulis 400. Mungkin 402 ringgit. Kan? Tulis betul-betul lekat. Supaya kita nampak ini aku mau padam nanti nih satu-satu nih. Supaya kita punya komitmen hidup ditanggung oleh Tuan Wow. Oke. Paling penting apa yang saya buat adalah duplikasi. Inilah yang paling penting yang saya selalu buat. Saya buat preview. Saya round satu Sabah untuk buat preview macam begini. Dari pagi sampailah ke petang. Saya panggil KFC. Kaizen Full Blast Class. Saya panggil. Sebab dalam kelas itu saya akan ajar marketing plan. Apa semua saya ajar. Menyanyi-nyanyi juga ada. Oke. Saya akan buat. Saya selalu buat table talk, saya buat buku, saya buat flyers, saya buat skrip-skrip WhatsApp. Tujuannya satu saja, untuk duplikasi. Supaya apa yang saya faham, 100% di level 10 saya pun faham sama seperti apa yang saya faham. Jangan saya sendiri faham, tapi di level bawah-bawah, langsung tidak faham apa-apa. Sebab kita mau perkembangan. Oke? Kita mau dia mendalam, bukan hanya melebar. Melebar ini maksudnya menajam banyak. Tapi dia tidak mendalam. Kita mau dia mendalam. Level 2 boleh masuk ke level 3, 4, 7, 8 sampai ke bawah. Ini berlaku bila kita ada buat sistem duplikasi yang hebat. Kalau kita tidak ada satu sistem duplikasi, kita hanya melintang, melebar saja. Level 1 saya banyak. Level 2 tiada. Orang bilang macam touch and go. Tajak, go. Cari lagi orang lain. Tajak, go. Dia tidak ada masa untuk proses duplikasi. Sebab tu saya di Kaizen lain sikit. Saya cakap jangan kamu tajam banyak-banyak lah setiap bulan. Lain nasihat dia ni. Jangan menajam banyak-banyak. Sebab saya cuma cakap kalau kamu sudah tajam 10 satu bulan cukup. Selebih masa tu guide yang 10 ni.
buang masa kepada mereka yang 10 nih. Ajar dorang supaya dorang pun boleh bawa lagi. Bulan depan baru cari lagi 10. Sebab kalau kamu tajas 1 bulan tuh sampai 50, 60, bila masa kamu mau ajar yang 50, 60 tuh? Akhirnya dia pun tidak buat, dia salahkan kau. Apalah si Tahir ini menajar saya, lepas tu kasih tinggal. Bilang boleh dapat income banyak. Kerja kita bermula apabila selepas daftar. Bukan selepas daftar tu habis. Selepas daftar close. Kita daftar orang, kita panggil close kan? Tidak, sebenarnya kita baru open. Saya baru close 1 customer. Tidak, kita baru open 1 customer. Sebab kita baru job bermula. Mau ajar dia, mau guide dia, mau apa tanya dia. Bukan terus close tutup. Pergi ke sana. Kau belajar-belajarlah sendiri ya nanti. Salah. Sebab kita mau duplikasi. Oke? Kamu, kalau kau punya upline, tinggalkan, cari dia balik. Oke, cari balik. Tuntut dia. Mana flyers-ku? Mana bukuku? Oke? Itu kita punya hak. Oke? Ini kita punya grup-grup lah. Labuan, Kucing, Keke. Ini yang kita buat. Dia seronok bila buat offline. Sebab saya lebih kepada offline. Sebab bila offline ni kita boleh bersilaturahim lebih akrab. Oke? Oke, tips dan nasihat. Biar penat di usia muda. Oke? Jangan tenat di usia tua. Oke? Biarlah kita bertukus lumus dalam masa 2-3 tahun ni. Tapi di usia tua nanti kita relax. Kita mau susah 2 tahun kah atau mau susah 20 tahun? Kita susah 2 tahun kan? Sebab kalau kita tidak pilih ini, dia akan terbalik. Susah 20 tahun. Jadi, tidak ada cara lain. Lebih baik kita berhabis full swing 2 tahun yang pertama, tapi kita boleh relax 20 tahun. Akan datang. Oke? Tuan Wow adalah bisnes acara maraton, bukan acara pecut. Konsisten, jangan berhenti mengajar. Oke? Jadi, banyak orang nih, kalau kita nampak orang yang lari acara pecut, berapa jaraknya? 100-200 meter. Sebab itu acara pecut. Tapi kalau maraton, berapa kilometer? Jauh. So, begitu juga bisnes. Kalau bisnes kita ini jangka masa pendek, yang cuma buka 100-200 1 bulan 2 bulan, memang kita pecut. Tapi kita punya bisnes bukannya yang umur 1 tahun 2 tahun. Kita pun tak tahu sampai umur berapa, 20, 30, 40 tahun. So ini adalah maraton. Bila maraton, diorang lari macam mana? Dia tidak terlalu laju, dia tidak terlalu perlahan. Betul. Konsisten, steady. Sebab dia punya misi itu jauh. Sama juga dalam bisnes ni. Kalau kita nampak dia maraton, kita tidak boleh macam terlalu pecut sampai, macam saya cakap tadi lah, daftar 70-80, lepas itu tidak boleh. Hampus. Grup tidak berkembang, sebab tidak ada proses duplikasi, tidak berlaku. Akhirnya dia cakap, penat saja aku mengajar 70-60 orang. Tapi, tidak berkembang. Dia salahkan. Rupanya dia salah teknik bernafas. Dalam Tuan Wow, kau kena steady. 10-20 orang 1 bulan, good sudah. Yang penting, ajar balik yang 10-20 orang tu. Jangan pecut sampai 7. Sebab saya pernah jumpa orang sampai daftar 70-80. Akhirnya dia tidak ada sekarang. Sama juga kalau lari maraton. Lari maraton nih, 3 km, tapi kau pecut. Sampai berapa meter kau sampai? Saya rasa 400 meter pengsan sudah kau. Kan? Sama dalam bisnes. So, bila kita nampak bisnes ini adalah bisnes maraton, kita sudah bayangkan 20-30 tahun kita macam mana. Kita sudah ada imajinasi. Umur aku 50, aku tidak kerja sudah. Aku di rumah, saya tunggu income commission Tuan Wow. 21-25 hari bulan. Masuk income. So, kita nampak bisnes ini. Anggaplah Anda baru daftar Tuan Wow semalam. Oke? Kita sentiasa rasakan diri kita ini baru daftar kemarin, semalam.
Jangan rasa, wih lamanya sudah aku buat tone wow ini 2 tahun, 3 tahun sudah. Masih belum ada apa-apa. Jangan, kita selalu anggap, oh aku nih baru saja daftar tone wow kemarin. Kita kena refresh. Oke? Salah satu cara juga, pakailah baju tone wow selalu. Saya selalu pakai baju Never Give Up di Tawau. Saya selalu pakai baju Never Give Up warna hitam. Sampai pernah satu kali ditegur oleh kawan saya, kau memang tidak ada baju lain kah? Kau memang ini siapa bajumu? Tapi baju itu sebenarnya saya ada lebih 20 biji. Sama saja. Saya pun ambil Semarang sama. Ambil ini sama. Pakai saja lah. Jadi saya hari-hari pakai baju tone wow. Saya jawab begini. Saya cakap, macam mana aku tidak pakai baju tone wow? Kau tengok nih, ini hari dibayar aku 1.000. Wih, gaji kau tiap hari ke 1.000 ya? 1 bulan 30.000. Patutlah. Kasih nampak dia pikir sih, patutlah. Kalau kau kerja hari-hari pun kau pakai baju kerja juga, tapi kau dibayar 1.000 1 bulan, aku 1 hari. Oke? Pakailah baju tone wow itu setiap hari, oke? Biarlah orang bilang dia ini macam tiada kerja lain, sudah baju tone wow sehari-hari. Jadikan tone wow nomor utama agar tidak terkeluar dari perniagaan ini. Ini kan nasihat paling utama. Bila kita tajam orang tu, kita nampak dia ada potensi kan, bagi tahulah dia ni tidak ada potensi atau ada, suruh dia MNP. Sebab ini banyak berlaku, termasuk saya punya upline tadi. Dia selalu menyesal, dia cakap, kalaulah aku MNP dulu kan, mesti aku di atas kau lagi. Dia cakap. Tapi takdir begitulah. Kalau siapa yang belum MNP, beli SIM card MNP special. Tukar. Belajar memberi sebelum menerima. Oke kan sekarang ni? Sebelum tu kita rehat. Kita belajar bernafas menggunakan diafragma. Perut. Tarik nafas. Cara bernafasnya dia begini. Tarik nafas, tapi perut mengembung, bukan mengucut. Bolehkah? Coba tarik nafas dulu. Tapi perut menggembung. Boleh? Tarik nafas. Tahan. Hembus pakai mulut pelan-pelan. Ini cara bernafas menggunakan perut. Dia tarik, tapi perut menggembung. Lepas pakai mulut perlahan-lahan. Jangan kuat-kuat, nanti makan apa dia tadi ini. Pelan-pelan. Kita ulang lagi ya. Tarik, hold, lepas. Kali ini kita nampak siapa yang paling tahan nafas paling lama. Siapa yang boleh hold nafas paling lama? Ready? Tarik, hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Masih ada lagi? Atau udah bernafas sudah kamu ini? Ada lagi yang masih belum nafas? 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Weh, nafas apa ada orang pakai ini? Bang, cukup bang, cukup. Nanti dah jauh di ICU, jauh nafas. Apa yang kamu rasa bila kamu tahan nafas? Bila kamu tahan tuh, makin lama kamu tahan, makin apa? Makin sakit, betul? Makin apa lagi? Pressure kan? Macam mau mati lah orang bilang kan? Tapi bila kamu lepaskan, macam mana? Leganya. Itulah dia. Belajar memberi sebelum menerima. Apa yang kamu terima, oksigen tadi, kamu kena lepaskan. Jangan kamu hold.
kamu lepaskan dia. Semakin lama kamu hold, makin kamu mau mati. Betul. Sama juga dalam bisnis ini. Apa yang kamu terima, income tuh, kamu kena lepaskan juga dengan kamu punya tim. Belanja, keluarkan. Sebab semakin kamu kedekut, makin kamu rasa macam mau mati. Paham? Itu dia punya apa itu perumpamaan. Oke? Apa yang kamu dapat, kamu kena lepaskan. Ambil apa yang perlu. Jangan dapat komisen ni bulan. Woi, tajam lagi kamu banyak-banyak. Bila masa kamu belanja kamu punya tim. Apa yang kamu sudah bagi. Sebab duit itu dari dorang. Dari hasil top up dorang. Dari usaha dorang kembangkan. Apa yang kamu bagi dengan dorang. Kamu kena lepaskan juga. Baru kamu rasa cool. Sebab dunia ni kita kena memberi dan menerima. Memberi, menerima, baru kita boleh jalan dengan selesa. Kalau kamu menerima saja, kamu hold, tidak mau, memang kamu mati. Paling lama pun 50 saat. Paham kan? Oke. Sanggup belajar, mengajar, dan jangan kurang ajar. So, bila kita dalam bisnis ni, kita sudah sedia. Duplikasi. Oke? Yang pertama, kita kena belajar. Sanggup belajar. Apa yang ada dalam bisnis Tuan Wow ni, marketing plan, cara MNP, cara apa, semua cara lah. Kita kena belajar. Saya pun tadi duduk lama di situ, saya pun belajar teknik. Fu Halim ajar teknik online. Saya masih belajar. Oke? Sanggup belajar. Lepas kita sudah pandai, kita mesti mengajar. Kita pula turun. Woi, aku dari masterclass ni, aku ajar kau sini. Ini cara-caranya. Paling senang nih. Oke? Kita ajar. Jangan kau pandai. Akulah sudah yang hebat menajar ini. Aku punya tim-tim, biarlah sana. Oke? Sanggup mengajar. Dan paling penting apa? Jangan kurang ajar. Bila kita sudah income besar, kita sudah lupa diri. Kita lupa sudah siapa yang guide kita dulu. Sideline kita yang dulu kita sama-sama berjuang. Walaupun dia tidak satu grup sideline, tapi dulu kita sama-sama naik kan. Jangan jadi sombong. Apatah lagi kita melawan kita punya leader yang dulu. Walaupun leader kita ni, kita pintas. Sebab dalam Tuan Wow ni kita boleh pintas income. Betul? Income leader kita 1,000. Kita sudah 30,000. Kita ketawa-ketawakan leader kita. Kesian dia. Kena potong. Itu dia balik suatu kurang ajar. Kan? Setia. Apa maksud setia ni, Jose? Bukan cita-cita saya, setia. Setia ni, apabila kita setia, kita tidak sempat nak dengar perniagaan yang lain. Dalam proses kita baru bermula, kita kena tutup telinga, tutup mata, kiri dan kanan, fokus ke depan. Macam kuda. Kuda lumba, dia dipakaikan satu sarung tu. Untuk fokus ke depan saja, supaya jangan mata yang tengok kiri kanan begini. Supaya dia lumba pergi depan saja. So, sama juga dalam bisnes ni, masa kita baru bermula, kalau ada kawan kamu, aku ada bisnes baru mau cerita sama kau. Kau ni orang awal, jadi pioneer kita. Kau cakap, sorry, aku tengah fokus, aku tengah setia dengan Tuan Wow ni. Bagi aku 2 tahun dulu. Oke? Inilah yang saya buat dulu. Banyak orang mau ajak saya buat bisnes, saya cakap, sorry, saya tengah fokus buat Tuan Wow. Oke? Setia dulu. Oke? Jangan buat itu, buat ini lama-lama give up. Tidak ada satupun yang memberikan hasil. Oke? Sentiasa bawa singkat kemana-mana. Siapa yang bawa singkat hari ini? Memanglah HQ ada bagi. Maksud aku singkat yang selain lah, yang bukannya HQ bagi. Siapa ada bawa? Mantap. Sebab itu peluru kita, betul kan? Bila-bila mana masa kita jumpa kawan, kita boleh terus aja kan. Bayangkanlah kalau kita jumpa, saya mau daftar nih Tuan Wow nih. Sekejap lah, aku order dulu dari HQ. Order dari HQ 2-3 hari sampai, mana sudah tuh kawan. Dia sudah daftar dengan orang lain. Oke? Sentiasa bawa singkat kemana-mana. Paksa diri untuk hadir majlis ilmu dan semangat Tuan Wow. Oke? Ilmu dan semangat Tuan Wow. So macam ini hari, berikan tepukan kepada dirimu sebab kamu sudah memaksa sebenarnya.
Kamu paksa diri kamu untuk hadir majlis ilmu. Semangat. Kenapa saya semangat? Bukan ilmu saja. Sebab mungkin apa yang kita sudah cerita ini kamu sudah dengar. Kan? Kamu sudah tahu cerita yang macam itu juga. Ceritanya itu tahun lalu. Kan? Tapi untuk semangat tidak boleh dijual. Tidak boleh kalaulah semangat ni ada dijual per kilo, saya akan beli hari-hari. 10 kilo satu hari. Tapi tidak ada cara untuk kita bina semangat ni, kita selalu gathering sama-sama. Apa majlis tolong hadirkan sendiri supaya kita sentiasa di dalam suasana bertonwau. Okey? Okey, terima juga kelemahan tonwau, jangan hanya terima kelebihannya. Setia. Ini maksud kamu setia dengan kamu punya pasangan. Kamu mana boleh terima dia punya kebaikan saja, betul kan? Kalau dia gendut, terima sajalah. Kalau dia hidup tidak maju, terima sajalah. Kan? Kalau dia kurang tinggi, terima sajalah. Oke? Tapi apa yang kita nampak dia punya kelebihan. So, dalam bisnes ni sebenarnya sama juga. Orang yang setia boleh bertahan 10 20 tahun, belum company pun belum sampai 20 tahun. Yang boleh bertahan dengan tonwau ni 5-10 tahun sampai hari ini, orang yang setia sebenarnya. Orang yang boleh menerima kelemahan dan memang menerima kelebihan. Kelebihan memang kita terima, tapi orang yang boleh menerima kelemahan. Kadang-kadang, ialah, mana ada benda sempurna. Contoh tonwau, kadang-kadang lain tidak ada. Apa kita terima? Kan barulah kita boleh setia. Okey, kadang-kadang plan berubah. Apalah ni plan ni berubah-ubah saja. Terima saja. Okey? Sebab tidak ada benda yang perfect di dunia ni. Untuk kita terus berjalan, kita perlu setia, terima juga apa-apa saja yang kita rasa ini kelemahan tonwau. Tapi kadang-kadang bagi kita kelemahan, orang lain yang faham, ini satu peningkatan. Kelemahan tu bagi kita yang kurang faham. Tapi kalau kita rasa benda tu, inilah kelemahan tonwau. Tidak apa, terima saja. Okey? Untuk kita setia, kita kena terima dua-dua, kelebihan dan kelemahan. Barulah kita boleh strong. Kalau kita nampak pasangannya, kita nampak kelemahannya sehari-hari, confirm tak lama. Betul kan? Tapi kalau kita nampak kelebihannya setiap hari, tidak so kita nampak tu yang pesek-peseknya, tidak so kita nampak tu. Betul kan? Sama dengan tonwau. Kita ni kalau sudah dapat income 10,000, 20,000, kau tanya aku lah, aku dapat 30,000 satu bulan. Apa yang aku nampak dalam tonwau ni? Mana aku nampak tu pasal nanti ada pedulilah saja. Data mahal, mana saya peduli? Kan? Sebab kita nampak kelebihan sudah. Okey? Ini nasihat penting. Sebab satu tahap nanti kamu akan teruji. Kesetiaan kamu akan teruji. Macam bagus lagi Maxis ni. Sudahlah kurang-kurang lain ku ni. Macam okey saya ada MNP ni. Okey? Terima. Okey? Jangan nilai orang. Cuba dahulu baru tahu. Okey? Dulu saya selalu fikir, aku mau cerita dengan dia ni, gaji kerja-kerjaan pada ini, manalah dia mau ni tonwau. Kan? Kita yang judge, kita yang buat keputusan untuk dia. Kalaulah kan ada ditulis di sini, di dahi orang ni, bakal ahli tonwau, senang kerja kita. Kita jalan-jalan, itu nak bakal ahli tonwau. Senang, tapi tidak ada tanda. Mau tidak mau kita tanya dulu, kita mark dulu, kita chop dulu. Kita chop dulu, kawan kita. Kita ceritalah tonwau. Dia tidak mau tidak apa, yang penting dia tahu kita buat tonwau. Satu hari nanti ada orang lain invite dia join tonwau, dia tahu, si Tahir pada duluan cerita sama aku ni, aku cari si Tahir lah dulu. Tapi kalau kau tidak cerita, silap-silap kamu terjumpa di dalam sini. Siapa bawa kau sini? Itu nak kawanku. Kau ni sepupu, kau tidak support bah. Banyak berlaku. Macam mana kau pun tidak cerita? Aku fikir kau ni tidak mau bah. Aku tengok kau macam okey-okey saja. Kan? Jangan bagi keputusan orang lain tu kita yang buat keputusan.
Sekian, habis. Oke. Jadi begitulah, perjalanan saya dalam bisnis Tuan Wow ni lebih kurang 10 tahun. Apa yang saya dapat dalam Tuan Wow ni, saya gunakan kemahiran leverage tadi, leverage income passive tadi. Saya pun buka perniagaan lain, contoh kereta sewa. Setakat ini kita ada 50 biji kereta sewa. Semua hasil Tuan Wow juga. Tapi bukan saya lah yang jaga operasi, sebab saya gunakan tadi cara tu tadi, sistem dan manusia. Saya di rumah lah passive income, sebab saya sudah belajar di Tuan Wow. Base-nya dapat passive income. Jadi bila saya tahu apa saya bisnes pun, saya cuba macam mana mau kasih dia pasif dia. Kita gunakan ini cara supaya pasif. Jadi saya di rumah sajalah. Baru-baru ni saya beli bot juga, bot pelancong. Sebab saya suka naik pulau, tapi tidak buatkan, beli bot sendiri. Itu pun saya pasifkan juga. Saya cari orang yang pandai bawa bot. Saya guna sistem GPS supaya dia tidak menipu. Nanti dia bilang tidak ada job, padahal ada kan. Jadi walaupun saya buat perniagaan lain, sebenarnya saya masih dalam kategori passive income, sebab saya gunakan kemahiran tadi, manusia dan sistem. So, kita tidak payah susah. Kita cukup fokus buat Tuan Wow dulu. Tapi saya pengen beritahu, Tuan Wow ni adalah, macam saya cakap tadi lah, Tuan Wow ni adalah satu asbab yang boleh merealisasikan kita punya impian satu persatu. Mungkin kita ada impian, aku ni sebenarnya mau ada butik yang macam grand-grand, tapi tiada modal. Siapa tahu di Tuan Wow ni kamu ada income, ada ini, tercapailah realisasi. Saya punya kawan Akasha, dia punya impian mau ada kedai pet shop, tercapai sudah. Duit dari mana? Duit dari Tuan Wow juga. Jadi dia piara kucing hari-hari, tengok kucing hari-hari. Jadi kita mungkin ada kita punya impian masing-masing. Tapi kita tidak ada cara untuk capai, sebab kita ni orang biasa-biasa. Mama bapak kita bukannya ada kelapa sawit 100 hektar kan. Inilah cara untuk capai itu. Itu satu impian kita yang lain. Itu saja. Tapi kalau ada soalan lah, saya buka 2 soalan lah kalau ada. Kalau tidak ada, macam biasanya tiada. Tiada soalan kan? Macam biasa lah. Next. Itu bukan aku punya soalan tu. Itu nanti HQ lah. Tapi pasal isim tu, nantilah kalau bos, kalau ada dia naik, dia explain, saya pun tak paham. Tapi yang saya tahu isim ni, kamu tahu gak isim? Isim ni yang dia built-in punya. Dia akan QR code siap pakai serikan tinggi itulah. Senang lah, cuma saya pun tidak paham macam mana mau di-apply dengan Tuan Wow ni. Senang juga kan jual isim, kau di mana? Terengganu, ambil ni nomor isim. Tak payah kirim. Tapi tidak tahu lah macam mana mau di-aplikasi dan benda. Ada soalan lain? Dari mana tadi aku sudah cerita tu, ada istriku, ada anakku. Silim ni. Sengaja lagi kita. Itu sajalah ya. Teruskan buat Tuan Wow. Paling mahal dalam bisnis Tuan Wow ni, apa paling mahal? Silaturahim. Paling mahal. Walaupun saya ramai kawan-kawan yang sudah tidak buat Tuan Wow, tapi yang masih kekal apa? Silaturahim. Di mana-mana kita jumpa, Tahir. Walaupun kita tidak buat sama-sama, dia mungkin buat bisnis lain apa, tapi kita masih kekal silaturahim. Inilah paling mahal dalam bisnis Tuan Wow ni. Kita ada ramai kawan-kawan. Kita jalan pergi sana, dikenal. Kita berkenal, saling berkenal. Ini yang paling mahal. Itu sahaja. Saya serahkan balik kepada kita punya MC. Terima kasih. Bisnes partner Syahid Dana. Masya Allah.